Reka dutangire tuvuga ku kiraro cya rutura cyatashywe ku mugaragaro na Perezida Vladimir Putin mu kwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2020. Ikiraro gipima ibirometero 19 gihuza Crimea n'Uburusiya. Ikiraro cyubakanye ikoranabuhanga rya nyuma riheruka cyatwaye miliyoni nyinshi z'amadolari kandi cyubatswe mu gihe gito cyane. Ikiraro cyafashwe nk'ishema rya Perezida Vladimir Putin. Iki kiraro ntabwo ari igikorwa remezo gusa, ni n'igikorwa cya politike gihuza Uburusiya na Crimea. Intara yahoze ari ya Ukraine, ariko Uburusiya bukaza kwiyomekaho mu mwaka wa 2014. Vladimir Putin akunda gutanga ubutumwa abunyujije mu bikorwa bye binini agenda akora mu Burusiya, kandi ibintu nk'ibi ngibi yabikoze guhera mu mwaka wa 2000 ubwo yajyaga ku butegetsi. Ibiraro, imihanda minini y'ibinyabiziga, imihanda ya gari ya moshi. Uburusiya ni igihugu gikize cyane nk'uko bigaragara mu mijyi yabwo ibiri minini, Moscow na St Petersburg. Ariko ni n'igihugu gifite ibibazo bigiye bitandukanye bikibuza kugera ku buhangange bwifuzwa n'umuyobozi wabwo Vladimir Putin. Gusa muri rusange kuva mu mwaka wa 2000 Uburusiya bwakoze ibikorwa byinshi biganisha ku kongera kuba igihangange nka Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti. Reka tubivugeho. Ni igihugu gipima kilometero kare zirenga miliyoni 17. Nicyo gihugu kiruta ibindi byose ku isi mu bunini. Iki gihugu kiri kuri fuseau horaire 11. Nukuvuga ko kiri ku bipimo fatizo 11 by'amasaha. Bivuze ko muri iki gihugu hari ibice 11 bidahuje amasaha. Nk'ubwo iyo ari saa sita z'amanywa ahitwa Kaliningrad mu burengerazuba bw'Uburusiya, abari saa 4 z'ijoro ahitwa Petropavlovsk Kamchatsky mu burasirazuba. Ni igihugu kiri ku migabane ibiri, Uburayi na Aziya. Iki gihugu gisangiye umupaka wo ku butaka wa kilometero 20,020 n'ibihugu 14 bituranye nacyo. Ni igihugu gituwe n'abantu miliyoni 146. Ni igihugu kimwe, ariko abagituye bari mu moko n'ubwene gihugu 190. Iki gihugu kigabanije muri teritwari 85. Ubo izi teritwari bazita sujet. Izi teritwari ubu ziyongereyemo Crimea kuva Abarusiya bayiyomekaho mu 2014, ndetse n'umujyi witwa Sebastopol nawe uri ku butaka bwa Ukraine, ariko Uburusiya bwarawigaruriye. Tumwe muri utu duce twahoze dufite ubwigenge busesuye, ariko kuva Vladimir Putin yajya ku butegetsi mu 2000 utu duce twatakaje ubwo bwigenge. Iki gihugu kigabanije mu turere 8 tuyoborwa n'intumwa za perezida. Ni uturere dufite ubusumbane bukomeye cyane, turaza kubibona. Usibye kuba iki gihugu kigabanije muri ubu buryo, umuhanga mu by'ubumenyi bw'isi w'Umurusiyakazi witwa Natalia Zubarevich agaragaza ko iki gihugu kinagabanijemo ibindi bice 4 bo bavuga ko ari Uburusiya bune. Uburusiya bwa mbere ni ubw'imijyi minini kandi ituwe cyane inakorerwamo ibikorwa byinshi nka Moscow na St Petersburg. Ni imijyi aho iterambere ryihuse cyane nyuma y'ihirima rya Leta Zunze z'Abasovieti. Iri terambere ryarihuse cyane kurusha ahandi hose mu gihugu muri iyi mijyi minini. Uburusiya bwa kabiri ni santere zikomeye z'inganda ndetse n'imijyi yo hagati na hagati nayo yiganjemo ibisigisigi by'igihe cy'Abasovieti. Uburusiya bwa gatatu ni Uburusiya bw'ubuhinzi bugizwe n'imijyi mito. Iyi ni imijyi ihabwa ubufasha na leta kuva aho uburengerazuba bw'isi bwafatiye ibihano Uburusiya. Uburusiya bwa kane ni Uburusiya bukennye. Kubera iyi mpamvu imibereho y'Abarusiya iratandukanye cyane kandi irahindagurika bitewe n'aho abantu batuye. Mu mwaka wa 2019 impuzandengo y'umushahara buri Murusiya utuye Moscow yahembwaga wari amaruble 94,000. Aya ngaya yaragera kuri miliyoni 1,500,000 by'amanyarwanda. Aba ni aba Moscow. Ubushomeri muri Moscow bwari kuri 1.4%. Kamwe mu turere dukennye kurusha utundi twose mu Burusiya kitwa Ingushi. Nibura buri muturage w'aka gace yahembwaga amaruble 27,000, kandi ubushomeri hano bwari ku ijanisha rya 26%. Imbogamizi ikomeye cyane ku Burusiya bwa Vladimir Putin ikaba ari nayo ibangamira iki gihugu mu buhangange bwacyo, ni ugutunganya imijyi n'ibikorwa remezo. Ni ibikorwa remezo byahuye n'ibibazo byo kubura amafaranga yo kubishoramo,
nyuma y'ihirima rya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Kuva mu mwaka wa 2000 ubwo Putin yajyaga ku butegetsi, imijyi minini yo yateye imbere yubaka ibikorwa remezo byiganjemo iby'ubwikorezi, ariko mu mijyi mito ho ntago ari uko bimeze. Kandi ibibazo bikomeye byo kubura ibikorwa remezo byiganje mu gice cy'uburengerazuba bw'igihugu ahegereye Ukraine. Muri iki gice hari umuhanda umwe wa gari ya moshi zigenda ku muvuduko munini, TGV. Ni umuhanda uhuza Moscow na St Petersburg. Mu yindi mijyi yose imihanda iracyari mu mishinga. Umuhanda wa gari ya moshi muremure ku isi uri mu Burusiya, Transsibérie. Uyu ni ugomba guhiganwa n'umuhanda Ubushinwa bugiye kubaka bwise La Nouvelle Route de la Soie. Uburusiya kandi buracyafite ibibazo by'imihanda igendamo imodoka. Mu bice bimwe na bimwe by'icyaro biragoye kuhanyura mu gihe cy'itumba, mu gihe hari urubura rwinshi ndetse n'imvura. Gusa ku rundi ruhande, Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zigihirima, Uburusiya bwashyize imbaraga nyinshi mu kubaka no gutunganya ibikorwa remezo byo ku byambu. Kuvaho kwa Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete kandi byanateye Uburusiya ikindi kibazo gikomeye cyane kinahangayikishije Vladimir Putin uyu munsi. Uyu munsi hari ibice by'Uburusiya bikibona amashanyarazi ari uko byakuye muri bimwe mu bihugu byahoze muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Kubera iyi mpamvu, guhera mu 2003 Uburusiya bwubatse imiyoboro mishya itwara gaze nk'uwitwa Blue Stream, uwitwa Turkish Stream ndetse na Nord Stream 1 na Nord Stream 2. Iyi miyoboro ibiri ya Nord Stream yo yajyanaga gaze mu bihugu by'Uburayi bw'uburengerazuba, ariko hamwe n'intambara y'Uburusiya na Ukraine iyi miyoboro ubu ntabwo igikora yose, ndetse umwe warangijwe bikomeye. Iyi miyoboro ibiri ya Nord Stream, yaba iya mbere cyangwa se iya kabiri, yombi yubatswe kugira ngo Uburusiya buse n'ubuzenguruka Ukraine. Umwe muri iyi miyoboro uri hepfo ya Ukraine, undi ukaba haruguru. Ukraine irimo hagati. Iyi Nord Stream kabiri ni iri mu majyaruguru. Ni umuyoboro uva mu Burusiya ukagenda direct ugera mu Budage. Ni nawo utagikora, warashweho ibisasu byatumye ushwanyuka. Uburusiya bwavuze ko abasirikare ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika aribo bawurashe kugira ngo Ubudage bureke gukomeza kugura gaze yo mu Burusiya. Kuva mu 2014 ubwo Uburusiya bwiyomekagaho Crimea, bwongereye ubucuruzi bukorana n'ibihugu byo mu burasirazuba aho gukomeza kwerekeza ubucuruzi bwabwo mu burengerazuba ahari Ukraine n'ibihugu bishyigikiye byo mu Burayi. Uburusiya bwerekeje amaso yabwo cyane mu burasirazuba. Mu burasirazuba bahubatse igihombo cya rutura bise Force de Sibérie, ndetse n'undi muyoboro bise Altai, yombi ijyana petrole mu Bushinwa. Undi mushinga ukomeye Putin yubatse ni cya kiraro twatangiye tuvuga gihuza Uburusiya na Crimea. Perezida Putin yashenguwe cyane n'ihirima rya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Ibi byatumye kuva kigera ku butegetsi mu mwaka wa 2000 ikintu yakoze ku bwinshi ari ukubaka ibikorwa remezo byo kwakira ibikorwa mpuzamahanga. Nko mu mwaka wa 2012 Uburusiya bwakiriye inama y'umuryango APEC. Uyu ni umuryango w'ubukungu n'ubutwererane uhuza ibihugu byo muri Aziya. Iyi nama yabereye i Vladivostok. Aha Putin yahubatse ibikorwa remezo biri ku rwego mpuzamahanga byakira inama nk'izi ngizi. Mu 2014 Uburusiya bwakiriye imikino Olympique yo mu itumba yabereye i Sochi. Mu 2018 Uburusiya bwakiriye imikino ya nyuma y'igikombe cy'isi. Aha hose Uburusiya bwahubatse ibikorwa remezo bikomeye ku buryo nta gikorwa mpuzamahanga butakwakira. Mu magambo make, Uburusiya bwa nyuma y'isenyuka rya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete bwabaye igihugu gifite ubukungu buvanze. Mu nzego zimwe iki gihugu ni igihangange, ariko ahandi haracyari ibibazo mu mibereho y'abaturage. Mu nzego zimwe na zimwe Uburusiya buracyavugisha ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, cyane cyane inzego iki gihugu cyubatse mu bihe byashize nko mu gihe cy'Abasoviyete.
muri izi nzego harimo nk'urwego rw'ingufu za nucléaire za gisivile, ibirebana n'ikirere cyangwa se isanzure n'intwaro. Uburusiya kandi bwateje imbere zimwe mu nzego nshya ziyemeje guhangana n'iz'abanyaburayi n'abanyamerika. Izi ni nka kompanyi zirimo iz'ikoranabuhanga ziyemeje guhangana na Google, Amazon, Facebook n'izindi. Uburusiya nabwo bwakozweho cyane n'igwa ry'ubukungu ryo mu 2008 ndetse n'ihananuka ry'igiciro cya petrol ku rwego rw'isi. Kandi ubwo gaze na petrol byonyine bigize 60% by'iby'Uburusiya bwohereza mu mahanga. Iki gihugu cya Vladimir Putin kandi cyajegejwe n'ibihano cyafatiwe n'Uburayi na Amerika kuva mu 2014 ubwo bwigaruriraga Crimea yahoze ariyo muri Ukraine. Kuva mu 2014 umuryango umwe bw'Uburayi hari abantu 177 wabujije kongera gukandagira ku butaka bwawo, gusa bariyongereye mu 2022. Uburayi kandi bwakumiriye ibigo 48 by'Abarusiya kuba byakorana ubucuruzi n'ibigo byo mu Burayi. Ibi bigo byiganjemo amabanki, ibigo bishinzwe ingufu ndetse n'ibikora intwaro. Gusa Uburusiya nabwo ntabwo bwarebereye gusa, nabwo bwahise bukumira bimwe mu bicuruzwa by'abanyaburayi bubibuza kongera gucuruzwa mu Burusiya, byiganjemo ibiribwa. Indi ngingo ikomeye mu bukungu bw'Uburusiya ni uko uruhare leta y'Uburusiya ishyira mu bukungu bw'igihugu bwiyongereye cyane hagati y'umwaka w'2000 n'2020. Hari ibigo byinshi bya leta ariko byinjiza amafaranga mu isanduku ya leta. Ibyinshi muri byo bigenzurwa n'abantu hafi ya Perezida Putin. Uyu munsi Abarusiya benshi cyane cyane abageze mu za bukuru bakumbuye cyane ibihe by'Abasoviete kubera ko igihugu cyabo iki gihe cyari igihangange ku isi. Kugira ngo leta ise nibaturisha, leta yongereye ubufasha iha abaturage. Bibarwa ko Abarusiya batakaje 10% by'ubushobozi bwabo bwo kugura kuva mu 2014. Ibyo abantu binjiza kandi nabyo byaragabanutse mu myaka 10 ishize, kandi ubusumbane mu bukungu buriyongera. Muri rusange ibirebana n'ubukungu bw'Uburusiya uyu munsi wavuga ko buvangavanze. Zimwe mu nzego zarazamutse cyane, izindi ziramanuka. Bivuga ko Abarusiya bakuru bakunda Vladimir Putin cyane kubera ko nawe yababajwe cyane n'isenyuka rya leta zunze ubumwe z'Abasoviete. Niwe muntu wa mbere wifuza ko Uburusiya bwongera kuba igihangange bwari bwo mu gihe cy'Abasoviete. Nubwo imbere mu Burusiya hari abadashyigikiye Perezida Vladimir Putin ndetse batanashyigikiye intambara yatangije muri Ukraine, ariko Perezida Putin yabonye ko hari Abarusiya benshi bamushyigikiye ejo bundi mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka wa 2023 ubwo umutwe wa gisirikare wigenga wa Wagner wigumuraga ugakora urugendo ugana Moscow bisa naho ushaka guhirika ubutegetsi. Bukeye bwaho mu ijambo ryaciye kuri televiziyo y'igihugu, Vladimir Putin yavuze ko ubwo ibyo bikorwa byatangiraga ku itariki ya 24 Kamena hahise hafatwa ingamba zo gukumira ko hagira amaraso n'amacye ameneka. Ashima umuhate wagaragajwe n'abasirikare b'igihugu n'izindi nzego z'umutekano, cyane cyane ariko yashimiye ubumwe bw'Abarusiya, agaragaza ko bose bahagaze inyuma y'ubutegetsi bwabo. Putin yashimye abantu bavuga ari kumvikana barimo abanyamadini n'abandi bashyigikiye ubuyobozi buriho bimye umwanya Wagner, ku buryo ngo ibi byagaragaje ko uwashatse guteza akaduruvayo adashobora kubigeraho mu Burusiya. Mu magambo make, impamvu Putin amaze y'imyaka hafi 24 ku butegetsi kandi Abarusiya bakaba bakimukeneye nuko ari we muntu wa mbere wagaragaje ko ashaka ko Uburusiya bwongera kuba igihangange nka mbere, kandi no mu rwego rw'ubukungu akaba ari byo yakoze. Ku itariki ya 24 y'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2022, Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yategetse ingabo ze gutera Ukraine. Yaratangije intambara kuri Ukraine.
ariko we ntabwo yigeze abyita intambara, ahubwo yabyise ibikorwa bya gisirikare kuri Ukraine bigamije gukura ingengabitekerezo y'abanazi muri iki gihugu. Imbwirwaruhame Vladimir Putin yavuze icyo gihe yibutsa intambara yo gukunda igihugu yashojwe na Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti ku Budage bw'abanazi mu 1941. Abantu bose bazi iby'amateka y'isi bemeza ko kimwe mu bintu byababaje Perezida Vladimir Putin kikamubabaza ndetse kikamushengura kuruta ibindi byose kuva bayeho ari isenyuka rya Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti. Buri leta yari igize izi leta ziyunze ikajya ukwayo, zimwe zikitandukanya n'amatwara ya Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieti zikihuza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Uburayi. Kuri Putin iki ni ikintu kidakwiye kwihanganirwa. Ibi nibyo bituma benshi batekereza ko Vladimir Putin ashobora kuba yararazwe ubushake n'inyota byo kugarura ubuhangange bw'Uburusiya bushaka kwisubiza ubutaka bwose bwambuwe kuva bukivuka. Ugutera Ukraine byaba bifitanye isano n'izindi ntambara ubwami bw'Uburusiya bwagiye burwana kuva mu kinyejana cya 8. Ni iyihe sano iri hagati y'iyi ntambara yo muri Ukraine n'uwigeze kuba umwami cyangwa se tsari w'Uburusiya Ivan IV bise Le Terrible wategetse Uburusiya mu mwaka w'1533? Ni iyihe sano iri hagati ya Vladimir Putin n'umwami w'abami wategetse Uburusiya witwaga Pierre le Grand cyangwa se wiswe Catherine II? Ni gute abami bose mvuze bahinduye Uburusiya ubwami bw'igitangaza ariko bukaza gusenyuka, bikaba ari byo bibabaza Vladimir Putin kugeza ubwo yiteguye gukora byose bishoboka ngo Uburusiya busubirane ubuhangange bwabwo bw'icyo gihe? Ubundi ibazabishobora? Iyo tuvuga isoko y'intambara Uburusiya na Ukraine barimo barwana, tugarukira hafi ahangaha ku ishingwa rya OTAN, intambara y'ubutita ndetse n'ibindi bikorwa by'ejo bundi mu myaka 70 ishize. Nyamara wabyumva neza usubiye inyuma kure cyane mu myaka myinshi ishize, nko mu mwaka wa 1862. Amateka y'Uburusiya atangirana n'inkuru zanditswe n'abantu bo mu Burayi bwo hagati no mu Burasirazuba bazwi nk'Abaslave. Hari nk'inkuru yiswe Le Récit des Temps Passés yanditswe n'umwe mu bamwane cyangwa se abihaye Imana bo mu kinyejana cya 11. Mu mwaka wa 1862 igikomangoma cy'Abavikings, ubwo ni ubwami bwabayeho mu kinyejana cya 13 mu majyaruguru y'Uburayi. Icyo gikomangoma cyitwaga Ryurik cyakomokaga ahari Suède y'ubu ngubu. Uyu Ryurik muri 1862 yafashe icyemezo cyo guhuriza hamwe abantu bari bahuriye mu bwoko bumwe nawe babaga mu bihugu byo mu Burayi bw'Uburasirazuba, bashinga leta bise Novgorod. Ni nkuko nahuriza hamwe abantu benshi tukumvikana gushinga igihugu. Bo rero bashinze icyo bise Novgorod. Ibi baye leta ya mbere y'Abaslave. Novgorod n'ubu uracyari umwe mu mijyi yo mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'Uburusiya. Hashize imyaka 20 bashinze iyi leta, ubwo ni muri 1882. Umugabo witwaga Oleg, akaba se wa Ryurik, yafashe ingabo ze berekeza mu majyepfo ya leta bari bamaze gushinga, bajya ku nkengero z'uruzi bitaga Dniepr, bafata agace kitwaga Kiev, bahita bagatangaza nk'umurwa mukuru cyangwa se nyina w'imijyi yose y'Uburusiya. Mwibuke Kiev uyu munsi ni umurwa mukuru wa Ukraine. Aya ni amateka yanditse mu nyandiko. Nubwo bitazwi neza mu by'ukuri niba ari uko byagenze, ariko ikizwi neza mu mateka nuko hari abarwanyi b'Abaviking, no kuvuga baturukaga mu majyaruguru y'Uburayi ahari Suède na Finlande z'ubu, babaye ku nkengero z'uruzi rwa Dniepr ahari Kiev y'ubu ngubu. Aha aba barwanyi bahashinze ikiswe Rus de Kiev, ari ryo tsinda rya leta nto zari ziherereye muri ako gace. Izo leta nto zari zirimo n'iyitwa Moscow. Iki gihe Kiev yabaye nk'umurwa mukuru w'ubukungu ndetse n'iby'umuco mu bihugu cyangwa se leta nto zose zari muri ako gace. Turi mu kinyejana cya 8, ubwo nahagana mu mwaka wa 900. Iki gihe Kiev yayoborwaga n'igikomangoma cyitwaga Volodymyr
izina risa nk'irya perezida wa Ukraine y'uyu munsi. Uyu Volodymyr muri 1988 yarabatijwe ahinduka umukristu, ndetse na Rus de Kiev cyangwa se rya huriro rya leta zose zo muri ako gace atangaza ko zose zibaye leta za gikristo. Ibi byose ni bimwe mu bituma Vladimir Putin avuga ko Ukraine ari agace k'Uburusiya. Uburusiya na Ukraine byose ni ibihugu byemera ko inkomoko yabyo ari Rus de Kiev. Mu mwaka wa 1240 za leta zihuje zitwa Rus de Kiev zarasenywe, zisenywa n'ubwami bw'abami bw'Abamongol. Mu 1480 igikomangoma cyayoboraga leta ya Moscow cyitwaga Ivan IV kigumuye kuri baba Mongol basenye Rus de Kiev, avuga ko Moscow yigenze kwibaye igihugu kwacyo. Yahise anatangira kugenda yigarurira abaturage bo mu nkengero za Moscow bose akabagira abanyamoscow. Iki gihe yararimo kubaka fondation y'igihugu kizitwa Uburusiya. Mwibuke mu myaka mike yari ishize igikomangoma Volodymyr cyayoboraga Rus de Kiev cyari cyarabatijwe ahinduka umugaturika. Hakurya yaho i Moscow Ivan IV we yari amaze gutangaza ubwigenge bwa Moscow, ndetse akomeza kwigarurira uduce twaje kwitwa Uburusiya. Moscow yakomezaga kwaguka cyane, bitandukanye no mu burengerazuba hamwe hitwa Rus de Kiev, hamwe babaye abagatulika. Byageze mu 1556 Ivan IV bise le Terrible yaraguye Moscow, ndetse yarabaye ubwami bw'Uburusiya. Ubu bwami bwaguye ubucuruzi cyane cyane mu gace ka Siberia kabamo ubukonje bukomeye cyane. Ahangaha bahacuruzaga imyambaro ikozwe mu mpu z'inyamaswa zifite ubwoya bwinshi, ibyo bita fourrure. Ibi byazanaga amafaranga menshi muri ubu bwami bw'Uburusiya. Ivan IV le Terrible akijya ku butegetsi yagiranye amasezerano n'umwami w'abami w'Abaromani witwaga Auguste. Bumvikana ko Moscow igiye guhinduka Roma nshya ariko y'idini y'Abaorthodoxe. Bumvikana ko mission ye ari ugukwirakwiza orthodoxy, ariko akanagira mission yo guhindura icyo gice cyose igice kigezweho, haba mu busirimu bw'imyemerere ndetse no mu bukungu. Muri iki gihe ubwami bwose bushaka gukura no kuba igihangange bwagombaga kurwanya abaturanyi babwo kandi bukabatsinda, bukabigarurira. Ubwami butashoboraga kurwana ngo bwigarurire ibice bituranye nabwo bwarasenyukaga. Bivuga ko yari yo myumvire ya Perezida Vladimir Putin uyu munsi. Kuba Uburusiya bwari bwariyemeje kuba nka Roma mu birebana na orthodoxy byatumaga abami bose bayoboraga iki gihugu barabaga ari aba-orthodoxe. Uku niko mu 1615 muri ubu bwami hagiyeho abami biswe aba-Romanov. Umwami wa mbere w'umuromanov wabanje kuyobora Uburusiya yitwaga Michail Fedorovich. Uyu kimwe na bagenzi be bamukurikiye, intego ya mbere bajyanye ku butegetsi kwari ukwagura ubwami bwabo bakabwerekeza mu burengerazuba. Birumvikana no kwigarurira Ukraine n'ibindi bice byo hafi aho. Hahandi kwaguka kwabo kwahereye mu mwaka wa 1862. Ibi byo kwigarurira Ukraine banabigezeho, bigarurira bimwe mu bice bya Ukraine binyuze mu masezerano bise aya Pereyaslav mu 1654. Aba bami baba Romanov banagerageje gusirimura Uburusiya babwinjiza mu mibereho nk'iy'abanyaburayi bw'uburengerazuba. Umwami wakoze ibingibi yitwaga Pierre le Grand. Uyu yakoze impinduka mu gisirikare. Impinduka zatumye abami b'iki gihugu barotaga gukora ku nyanja. Kera kabaye noneho bigarurira ubutaka ku nkengero za Mer Baltique. Ubu butaka babwambuye Suède. Aha bahubatse umujyi ukomeye cyane bawita Saint Petersburg. Bawubaka neza neza nk'uko imijyi y'abanyaburayi yari imeze. Cyane cyane bakopeye imyubakire y'imijyi y'Ubufaransa n'Ubutaliyani. Iyi Saint Petersburg Vladimir Putin yaje no kuba umwe mu bayobozi baho.
muri abo bami bise abaromanov mu 1762 hagiyeho uwiswe Catherine II. uyu nawe yaguye iki gihugu akigeza ku nyanja yiswe kwishyushye mer chaude, akigeza kandi ku nyanja yirabura ndetse n'inyanja bise ya Azov. Ku butegetsi bwa Catherine wa kabiri, Uburusiya bwanambuye Turukiya agace kitwa Crimea. Crimea murayibuka ko yongeye guteranya Uburusiya n'isi yose ejo bundi mu 2014 ubwo Abarusiya bayakaga Ukraine. Uyu mwamikazi yashakaga ko Uburayi butegekwa n'ubwami bwa Gikristo, ndetse yanifataga nk'umuvugizi w'abakristo bose babaga mu bice bigenzurwa na Turukiya y'Abayisilamu. Uko kurwana intambara bazana midini ni iturufu ikomeye cyane ku Burusiya, kubera ko nk'ubwo mu 2014 ubwo Vladimir Putin yigaruriraga Crimea ifatwa nk'amarembo y'Uburusiya abwerekeza mu bihugu byo mu majyepfo, Putin yagereranije Crimea n'umusozi wubatseho insengero i Yerusalemu, umusozi Israel na Palestine bamaze imyaka barwanira. Hagati y'umwaka wa 1772 n'1795 Uburusiya bwarwaniye n'Ubudage bwitwaga Prusse, icyo gihe barwanira Polonye. Iki gihe Polonye ibihugu byombi byarayigabanye, maze Polonye ihagarika kubaho mu gihe cy'imyaka hafi 130. Ibi biri no mu bituma Polonye ifasha Ukraine muri iyi ntambara, kubera ko Polonye irakibuka ko Uburusiya bwigeze kuyibuza kubaho mu gihe kirenga ikinyejana. Ukurikije aho tugeze ubu tuvuga ukugerageza kwiyagura ku Burusiya, nawe urabyumva ko ubwami butari bwiteguye guhagarika kwigarurira ibice. Mu kinyejana cya 19 ubu bwami bw'abami bw'Abarusiya bwari bumaze kuba igitangaza. Muri iki gihe nabwo bwigaruriye Georgia, bwigarurira Finlande, bwigarurira bimwe mu bihugu byo muri Aziya yo hagati, ndetse n'ibihugu bita Caucase biri mu misozi iri hagati y'Uburayi na Aziya. Bageze naho bigarurira bimwe mu bice biri ku nkengero z'Ubushinwa, byose ku nyungu z'ubukungu n'ubucuruzi. Abami banyuma bategetse Uburusiya bagerageje kwagura iki gihugu mu ihangana rikomeye n'ibihugu biri mu Bufaransa n'Ubwongereza nabyo byarimo byigarurira ibihugu mu bukoloni. Uku guhangana kwanavuyemo intambara ya Crimea mu 1853. Iyi yashyamiranyije Ubufaransa bwarwanaga ku ruhande rw'Ubwongereza n'ubwami bwa Turukiya, barwana n'Uburusiya bwashakaga kwigarurira Crimea. Iyi Crimea mubona bapfuye umunsi bayirwaniye kuva mu myaka 300 ishize. Mu 1904 umwami wa nyuma wategetse Uburusiya yitwaga Nikola wa kabiri. Aba bami bose twavuze bategetse Uburusiya babitaga abatsar. Uyu Nikola wa kabiri yari afite ibibazo bikomeye muri politike y'imbere mu gihugu. Uyu yatangije intambara ku Buyapani muri uwo mwaka wa 1904. Yashakaga kwigarurira Korea yari iri mu maboko y'Ubuyapani. Uyu iyi ntambara yarayitsinzwe, ibyahise bigira ingaruka zikomeye ku bwami bw'Uburusiya. Byahise biteza imyigaragambyo y'abaharanira ukwishyira ukizana no kwigira ku Burusiya mu 1905. Aba ni abanationaliste. Ibi byaciye intege ubwami bw'Uburusiya cyane ko hari no mu myaka mike mbere y'uko intambara ya mbere y'isi itangira. Uko gutsindwa kwa Nikola wa kabiri atsinzwe n'Ubuyapani kwanatumye ava ku ngoma mu 1917. Bitekerezwa ko uku gutegekwa n'abatsara cyangwa se abami b'Uburusiya muri iki gihe byabaye umutwaro uremereye cyane ku Burusiya, kubera ko bigaruriye ibihugu byinshi bimananira gutegeka igihugu kingana gityo. Byabananiye guhuriza abaturage bangana uko hamwe ngo bahurizwe munsi y'ingoma imwe bayoboke. Uburyo bwo kwigarurira ibihugu byinshi n'abaturage benshi ni nabyo byakozwe na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti nyuma yaho. Ariko bwo ukwigarurira ibihugu bakwambitse ikoti ry'ubufasha n'ubugiraneza kuri ibi bihugu. Babwiraga ibi bihugu ko babizaniye imitekerereze myiza ya gikomuniste
ibafitiye inyungu zitagira ingano. Aya mateka yose, izi ntambara zose abami n'abategetsi b'Uburusiya barwanye, ibi bihugu byose bigaruriye, iki gitinyiro n'icyubahiro bubatse, Putin niwe wabirazwe. Aya mateka yose arayazi kandi yababajwe cyane no kuba ibi byose byarasenyutse, hasigara igihugu kimwe cyitwa Uburusiya, nubwo nacyo ari igihugu cy'igihangange kandi kikaba kinini kurusha ibindi byose ku isi. Putin ahabwa ingufu n'igitekerezo cy'uko ubwami buhagaritse kurwana busenyuka. Azi neza ko ubwami butarwanye ngo bwigarurire ibihugu bituranye, uburibwa bukavaho. Ibi abihuza nuko OTAN ariyo nkoni Amerika ikubitisha ibihugu byose idashaka, ikomeza kwinjiza ibihugu biri mu marembo y'Uburusiya. Kuri Putin ibi ni ukugira umwanzi mu marembo yawe, uwo mwanzi agahora areba iwawe mu mbere kandi akaba yahinjira igihe cyose abishakiye. Kuri Vladimir Putin uburyo bwo kwirinda buruta ubundi bwose ni ukwigarurira ibihugu byose byegereye Uburusiya bishobora kuzakoreshwa na Amerika n'Uburayi. Ngiyi impamvu yo kwigarurira Crimea mu 2014. Ngiyi impamvu yo kwigarurira ibice bya Donetsk na Luhansk ndetse n'intambara kuri Ukraine. Kuri Ukraine ho kenshi anavuga ko nta gihugu cyitwa Ukraine kibaho, kubera ko intambara zarwanywe n'abakurambere be kuva kera zabaga zigamije kwagura Uburusiya, kandi koko bagiye babigeraho. Ibi bintu azabigeraho, Abanyamerika n'Abanyaburayi bazabimwemerera. Reka tubitege amaso.